Ballada o wikingu, Pacyfik, Trzy fale, Na Mazury czy Przechyły to tylko nieliczne z piosenek żeglarskich, które rozbrzmiewały w sobotę 25 listopada w Ogrodzie Jordanowskim w Kozienicach. Tradycyjnie zorganizowano tam mały festiwal szkolnej piosenki żeglarskiej Oj Szanty. Udział w nim wzięło 87 uczestników z 11 placówek oświatowych z Mazowsza. Zgromadzonych powitała dyrektor placówki Urszula Strzelczyk, a festiwal poprowadził Piotr Bożedajek. Gwiazdą tegorocznej edycji był Fajer, czyli Piotr Iwańczuk, śpiewający szanty, miłośnik piosenki żeglarskiej. Dlatego, że w tym jest bardzo dużo radości. Dlatego, że ludzie w bardzo różnym wieku znają te same piosenki, spotykają się, pływają. I chyba jakoś tak. Fajer zasiadał też w jury festiwalu. Jak nam zdradził, w ocenie kieruje się jednym głównym kryterium. Radość z przebywania na scenie, radość z opowiadania komuś czegoś, radość z tego śpiewania. To jest najważniejsze. Wszystkie inne rzeczy można nauczyć się. Oprócz niego występy uczestników oceniali także Dariusz Szewc, muzyk, i Rajmund Mączyński z klubu żeglarskiego DAL. Festiwal wpisał się w obchodzony właśnie rok rzeki Wisły. Przekrój wiekowy uczestników był bardzo duży, od przedszkolaków poprzez uczniów szkół podstawowych, a na młodzieży ze szkół średnich kończąc. Wystąpili oni w 10 kategoriach. Byli to soliści, duety, zespoły w różnych przedziałach wiekowych. W przerwach między poszczególnymi kategoriami podczas obrad jury czas wypełniano robieniem pamiątkowych zdjęć oraz wspólnym śpiewaniem szant. Atmosferę całego wydarzenia dopełniała też odpowiednia dekoracja. Oprócz elementów morskich nie zabrakło pluszowych misiów. Jak bowiem podkreśliła dyrektor placówki, właśnie 25 listopada przypada Światowe Święto Pluszowego Misia. Poszczególne występy, oprócz jury, z uwagą słuchała też i nagradzała gromkimi brawami licznie zgromadzona w sali publiczność, w tym zaproszeni goście. Byli to m.in. także miłośnicy żeglugi Zdzisław Gołda i Waldemar Przedniczek. Po obradach jury wyłoniło najlepszych w każdej kategorii. W gronie przedszkolaków zwyciężyły cedurki z Ogrodu Jordanowskiego. W klasach 1-3 najlepszy był zespół z Zajezierza, a solo Blanka Amerek z Sieciechowa. Wśród uczniów klas 4-6 szkół podstawowych zwyciężyli w duetach Weronika Połeć i Oliwia Karaś z Kociołek, w zespołach przedstawiciele Rudy Wielkiej, a solo Mercedes Szuleń z Zajezierza. W gronie starszych uczniów triumfowali w gronie solistów Julia Witosław z Sieciechowa oraz Justyna Gomułka z Kałuszyna, w duetach Zuzanna Orzepińska i Adriana Goździk, także z Kałuszyna, a w kategorii zespoły reprezentanci Rudy Wielkiej. Zarówno zdobywcy pierwszych miejsc, jak i pozostali laureaci otrzymywali puchary, dyplomy i pamiątkowe kubeczki. Popołudniowe spotkanie z piosenką żeglarską zakończyło się występem gwiazdy, czyli Fajera, który na scenie gości już od 20 lat wspólnie z zespołem Kapela Spod Stołu. Na festiwalu u nas zaprezentował się solo. Największą radość to mi właśnie sprawia to, jak komuś sprawia radość. Kontakt z publicznością, jak możemy coś wspólnie pośpiewać, to wtedy jest fajnie. Organizatorem tegorocznej edycji Festiwalu Piosenki Żeglarskiej było Ognisko Pracy Pozaszkolnej Ogród Jordanowski. Współorganizatorami gmina Kozienice, Fundacja Rok Rzeki Wisły, Wydział Kultury Urzędu Marszałkowskiego i Klub Żeglarski DAL.